I built up walls like mansions to the sky. Protect my heart so it would survive. But you climbed in like no one else could do. The day I knew I needed you, I was drifting out, safe from any shore. Mon amour, mon évidence. Nous nous sommes dit oui il y a un an, 9 mois et 24 jours, et ce fut un de mes plus beaux jours de ma vie. Malgré toutes les péripéties autour de notre mariage, les angoisses, les pleurs, les déceptions, nous y sommes enfin. Nous avons cette chance de vivre une cérémonie au paradis, et c'est un plaisir de partager notre bonheur au soleil, les pieds dans le sable. Il y a 7 ans, je vivais seule avec mes enfants, et l'idée de vivre avec un homme, ou encore de me marier, était alors utopique. Ce rêve de petite fille, auquel je ne croyais plus, s'était effacé de mon esprit. Et un jour, le 19 juillet 2015, un an jour pour jour après son départ, mon ange te fit rentrer dans ma vie. Je suis tombée sous ton charme à la minute où nous nous sommes échangés notre premier sourire. Quelques soirées en amoureux, la cheminée, le verre de mon basilic, toi la guitare et moi en adoration les yeux remplis de cœur. Très vite, je suis tombée follement amoureuse de cet homme, si gentil, adorable et attentionné envers moi. Nous étions comme deux adolescents, inséparables, scotchés au téléphone et sur notre petit nuage. Nous y avons pris place parce qu'aujourd'hui encore, nous y sommes et chaque jour à tes côtés, mon cœur est précieux. Tu m'as redonné confiance en l'amour. J'ai trouvé en toi une âme sœur, un amant, un meilleur ami. Tu es ma moitié et je ne pourrais pas vivre sans toi. Tu guéris mes blessures, effaces mes cicatrices. Tu as changé mon quotidien, je vis dans un véritable conte de fées. Nous formons une belle petite famille avec nos 4 enfants et même si ce n'est pas toujours facile, je suis fière de notre tribu. Être ta femme, porter ton nom, qui est aussi celui de ton papa qui nous manque tant, est un honneur et je te promets d'en être digne. Pour ces prochaines années, je veux que notre amour dure, soit aussi pur et sincère qu'aujourd'hui. Je veux partager le reste de ma vie avec toi, vieillir à tes côtés. Continuer à m'endormir chaque soir dans tes bras, comme je te le dis souvent, dans le plus bel endroit du monde. Je veux réaliser notre projet qui est de parcourir le monde, découvrir d'autres cultures. Je veux profiter de chaque instant de bonheur que la vie nous offrira. Je te veux toi, plus que tout au monde. Je t'aime infiniment et je t'aimerai toujours. Ma chérie, tu es entrée dans ma vie dans une période plutôt compliquée. À cette époque, je n'imaginais pas me remarier un jour, et encore moins sur une plage en Thaïlande. Tu es entrée très vite dans mon cœur, et même si je ne te le montrais pas si facilement, je suis tombée sous ton charme et devenue fou amoureux de toi. Il aura fallu une courte séparation lors des vacances estivales pour comprendre que le destin fait finalement bien les choses, et que peut-être nos belles étoiles qui veillent sur nous là-haut avaient pour projet de nous rendre heureux ensemble. Si j'avais dû établir un portrait de la femme de mes rêves, il te ressemblerait à 200%. Physiquement, bien sûr, tu es magnifique et tu le vois chaque jour dans mes yeux, mais au-delà de ça, ta joie de vivre, ton sourire, ta passion pour le sport, ton enthousiasme, ton sens du dévouement sont autant de qualités qui nous rapprochent.
On dit souvent que les opposés s'attirent, mais pour le coup, je pense que pour nous, c'est un peu faux. Et on se ressemble énormément. Du coup, pour compenser, je me force d'être bordélique quand toi tu es maniaque et à reporter au surlendemain ce que j'aurais pu faire le lendemain. Alors que pour toi, tout doit être organisé, préparé. Il n'empêche que pour une fois, j'ai bien eu raison d'attendre le dernier moment pour écrire ce discours. Et si Sarah n'avait pas insisté, j'aurais même profité des 17 heures de voyage pour le rédiger. Du coup, contrairement à toi, je ne me trompe pas dans les dates et ne suis pas obligé de tout modifier. Depuis notre rencontre, nous avons vécu beaucoup de péripéties et traversé beaucoup d'épreuves. Avec Manon et Mathéo, j'ai pu anticiper les joies de l'adolescence auxquelles je n'étais pas préparé. Et même si c'est parfois compliqué, ils font partie de ma vie et je continuerai à être présent auprès d'eux et les guider dans leur vie d'adulte. En t'épousant, je fais bien sûr le vœu de t'aimer, de te chérir toute ma vie, mais au-delà de ça, je te promets beaucoup de fou rire, de voyages, de complicité et de découvertes. Je te promets également de rester ton meilleur ami, ton amant et ton confident. Je te promets enfin d'être à ton écoute, de te soutenir et de t'épauler, de faire en sorte de maintenir cet amour tous les jours de notre vie. Je t'aime mon amour, et en devenant ma femme, tu me fais le plus beau des cadeaux.